Şu hayatta olmaz dediğiniz ne varsa olabilir. Artık hiçbir şeye şaşırmam dediğiniz anda ağzınız bir karış açık kalabilir. Dünya gerçekten ilginç ve tuhaf bir yer. Siyaset dediğimiz arena ise sürprizlere gebe. 2 koyun versek güdemeyecek insanlar da gördü bu gözler. Çapkın hovardalardan. Çiftçiden başkan olduğunu da gördük. Bir madencinin de bir diktatöründe. Hatta dizi oyuncusunun bir sitcomda başkan oynayıp daha sonra başkan olmasını da. Evrenin mesaj gönderdiğinize dikkat edin. Zira hayat sürprizlerle dolu. Ama daha önce dünya siyaset tarihinde bir delinin başkan olduğu görülmemişti. Ki deli dediğimde hakaret unsuru içermiyor. Bütün Arjantin ona el loco yani deli diyor. Kendi halkından daha iyi bilecek değiliz ya. Evet, bir deli başkanımız eksikti. Onu da görmeden öldük demeyiz artık. Şimdiye kadar gördüğünüz bütün başkanları unutun. İşte Arjantin'in Peronizm veya radikalizm gibi geleneksel siyasi partilere mensup olmayan İlk başkanı, Arjantin'in son başkanı Javier Gerardo Milei'den bahsediyoruz. Onun tabiriyle vamos, viva la maldita libertad. Dağınık saçları, kısa paça pantolonları, renkli benekli çorapları, başı geçmiş favorileri, kocaman gözlükleri ve ardındaki kısık gözleri, kimseyi güldürmeyen esprileriyle, saldırgan üslubu ve çılgın vaatleri, sıra dışı açıklamalarıyla sitcom dizilerinden fırlamış karikatür bir tipi mi daha ilginç, fikirleri mi yoksa başkan olması mı biz karar veremedik. İyi ama nasıl oldu da televizyonlardan hükümet kürsüsüne transfer oldu? Kendi tabiriyle anarşik. Bizler sonra tarif edecek kelime bulamadık. Devletin birçok aygıtını yok etmek gibi ulvi bir misyon yüklenmiş durumda. Merkez Bankası'nı kapatacakmış mesela. Nasıl ya dedin değil mi? Tabii şimdi siz hadi bu deli, buna oy veren %56'ya ne demeli diye düşünebilirsiniz. Buraya kısa bir parantez açmak gerekir ki oldukça önemli. Arjantin'de enflasyon oranı %140. O da resmi verilere göre. Dış borçlar almış başını gitmiş. Arjantin'in en büyük sorunu borcu borçla kapatmaya çalışması. Kredi kartını öbür bankanın kartıyla kapatıp en sonunda 3. sayfa haberlerine konu olan kredi kartı mağduru vatandaş gibi. Tabii o borç haliyle hiç bitmiyor. Arjantin'in batmasının en büyük sebebi 1982'deki Falkland Savaşı ve 2001 krizidir. Bir de buna kendi iç sorunları, rüşvet yiyen, ülke mallarını özelleştirip satan yöneticiler, siyasiler eklenince de durum malumun ilanı oluyor. Arjantin tam 9 kere iflasını açıklamış. Sürekli IMF'den aldığı borçları öteliyor. Merkez Bankası rezervinin dış borçları olanı %15 ki bu sayının normalde %70'lerde olması gerekir. Güncelde dış borcun milli geliri oranında Arjantin başı çekiyor. İkinci kim derseniz Türkiye. Siyasilerin de habire cebini doldurduğu iddiası var. Halk sefaletle kırılırken rüşvet ve yolsuzluk ayyuka çıkmış durumda. Gelişmemiş ülkelere has gelir adaletsizliği denen bir olay var. O da zenginlerin daha zengin, yoksulların daha da yoksullaştığı bir sistem. Hükümete yakın ailelerde pastanın kremasını yiyor. Arjantin paradoksu şu. Sosyalizm öyle bir şey yaptı ki 1905'te kişi başına düşen gelirin en yüksek olduğu ülkelerden olan Arjantin'in Peronizm ile 50 yılda çöküp hatta 1913'te kişi başı gelir oranı en yüksek ilk 10 ülkedeydi. 20 yılda tüm dünya zenginleşmişken yerin dibine girmiştir. Milei'nin ülkeyi ne şartlarda ele aldığını anlamak açısından önemli. Yani özetle yeni enkaz kaptan kaçık. Javier Gerard Milei kasında Arjantin'in 12. başkanı olarak seçildi. Ve bir aksilik olmazsa 10 Aralık'ta resmi olarak göreve başlayacak. İlk aday olduğunda kimse ciddiye bile almıyordu. Ama yılların kurt siyasetçisi, Liberal Avolosia Partisi'nin adayı mevcut hükümetin Maliye Bakanı Sergio Massa'yı 44 oya karşı 156 oyla geçti. Nihayetinde bütün o araştırma şirketleri, anketörler, gazeteciler hepsi tüm dünya haksız çıktı ve olmaz denilen şey oldu. Şimdilik Milei heyecanlı duruyor. Eğer vaatlerini yerine getirirse dünya tarihine geçecek. Yok yerine getiremese de yine dünya tarihine geçecek. Peki bu adamın çılgın vaatleri neler? Merkez Bankası kapanacak. Para birimi serbest olacak. Başka bazı bakanlıklar da kapatılacak. 18 bakanlıktan sadece 8'i kalacak. Devlet harçları ve vergiler azaltılacak. Sosyal esneklik sağlanacak. Sağlık sektörü ve eğitim sektörleri özelleşecek. Hatta organ ticareti yasallaşacak. Çocuk ticareti serbest kalacak. Yo yanlış duymadınız. Uyuşturucu ve fuhuş serbest. Adam aynı anda tüm tuşlara basmış gibi görünüyor. Kürtaja karşı 13 yaşında tecavüze uğrayan ve bu tecavüz sonucu istenmeyen gebelik olsa bile sadece anne hayatı tehlikedeyse kürtaj yapılabilir diyor. Bitti mi? Hayır. Küresel ısınmanın varlığını reddediyor. Bizim Facebook dayıları gibi dış güçlere bağlıyor. Bitcoin'i destekliyor. Hatta El Salvador gibi resmi para birimi yapabilir. Tabi bu da ABD'nin Arjantin politikasına bağlı. Bireysel silahlanmayı destekliyor. Yine bir röportajında devletle mafya arasında tercih yapmak zorunda kalsam mafyayı tercih ederim diyor. Arjantin boktan bir ülke gibi hükümeti tahrik eden açıklamalar da var. Milletvekili maaşını bağışladı. Üstelik çekilişle. Üstelik bunu ihtiyaç sahibi yoksullara değil de yayın sırasında etkileşim için bir takipçisine. Çılgınlıkları bununla da sınırlı değil. Konuşmaların hemen hepsini bir şekilde sekse bağlayabiliyor. Kimse merak etmese de tantrik seks uzmanıymış. Bu konuda yaptığı yayınlar var. Grup seksi seviyormuş. Hatta bir röportajında 3 ayda bir boşaldığını söyleyecek kadar da absürt bir insan. Ama başka arızaları yok mu adamın diyenler için Milei kapı gıcırtısını oynuyor. TikTok'ta milyonlarca
Bu platformda da 1 milyondan fazla takipçisi var. Televizyonda en çok röportaj yapan ekonomist rekorunu elinde bulunduruyor. Tam 235 röportaj ve 193 bin küsur saniye konuşma. Galiba ekranları seviyor. Mitlerle ilgili bir TV programı yaptı. Tabii intiharla suçlandı. Arjantin ekonomisi şu anda yerlerde. En büyük sorun dış borçlar ve cari açık. Milei bu sorunu çözeceğini vaat etti. İşte onun da çözümü dolar. Tabii tahmin edin ortada ne yok? Tabii ki dolar. Halbuki dış ticaret ve borçları ödemek için olmayan bir dolara bel bağlamak nereden bakarsan bak tam Don Kişotluk ve Milei'ye yakışır bir hareket. Yerel halk artık nispeten daha makul duran peronist siyasetçilere güvenmiyor. Koronavirüste tuzu biberi oldu. Arjantin daha da yoksullaştı. İşte Arjantinlerde diğerlerini çok denedik, bir ayrını göremedik. Bir de bunu deneyelim diye düşünmüş olacaklar ki Milei sevdikleri için değil, mevcut hükümeti sevmedikleri için bu kumarı oynadılar. Yani tepki oyları. Başka bir deyişle denize düşen Arjantinler El Loco'ya sarılmayı tercih etti. Akla boş tencerenin yıkamayacağı iktidar yoktur sözü geldi. Son çare olarak bir de bunu deneyelim dediler. Ne kaybedebiliriz ki? Yani bu seçim onun başarısından çok aslında diğerlerinin başarısızlığı. Geleneksel parti liderlerinin çözüm üretemediğini düşünüyorlar. Milei de kendisini bir isyankar olarak nitelendirip rüzgarı yani halka arkasına aldı. Böylece tarihler 19 Kasım 2003'ü gösterdiğinde Arjantin tarihinin hatta belki dünya tarihinin en ilginç başkanı oldu. Seçim meydanlarında radikal reform vaatlerinde bulundu. Bizim küfürbaz haydodan hallice başkanımız. Saldırgan üslubundan herkes bir şekilde nasibini alıyor. Adam siyasilere, eşcinsellere, kadınlara, göçmenlere, gazetecilere, kısaca herkese saydırıyor. Onları kışkırtmaktan garip bir haz alıyor. Bir insanın bir partiyi, topluluğu sevmediği zaman gözlerini kısıp bağırarak komünist diyor. Küfür gibi söylüyor bunu. 22 Ekim 1970'te İtalyan kökenli orta sınıf bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi ev hanımı. Babası ise otobüs şoförüydü. Çelişkiler yumağı nevi şahsına münhasır taze başkanımız aile önemli derken verdiği bir röportajda aile ilişkilerinin çok da iyi olmadığını anlattı. Hatta tarihte verdi. 2 Nisan 1982'de Arjantin'in İngiltere kontrolündeki Falkland adalarını işgal ettiğini televizyondan izliyorlar ailecek. İşte Arjantinlerin çıkarma yaptığını televizyondan izleyen minik mini bunu da çılgınlık olarak yorumlamış. Bu eleştiri içinde epey dayak yemiş. Gerçi o günden sonra da sık sık dayak yemiş. Dolayısıyla anne babasıyla 10 yıl konuşmamış. Üstelik bu kararı aldığında daha 11 yaşındaymış ve kendisine söylediğine göre bu onu daha da güçlendirmiş. Anlattıklarından çok da iyi bir çocukluk geçirmediğini anlayabiliriz. Babasının onu her fırsatta aşağıladığını, ona sürekli senden bir bok olmaz, sefalet içerisinde öleceksin diye hakaret ettiğini anlattı. Peder ne der, kader ne der? Paylaştığı anekdotlarla Millei'yi anlamak isteyip Hollywoodvari yaklaşanların işini epey kolaylaştırdı. Not olarak güncelde barışmış gibi görünüyorlar. Ancak anne babasının aksine kız kardeşi Karen ile çok iyi anlaşıyor. Öyle ki seçim kampanyalarını o yürüttü. Aynı zamanda sosyal medyasını da. Şimdiden Arjantin kız kardeşine yeni First Lady'yi gözüyle bakıyor. O da bunu katıldığı bir programda teyit etti. Yine bir röportajında Hz. Musa bir idoldü ama popüler değildi. Tanrı da kitlelerle iletişim kurması için Harun'u gönderdi. Musa için Harun neyse Karen için ben de oyum der. Hayatı da kafasının içi ve saçları gibi dağınık, çelişkilerle dolu. Teorik olarak Katolik fakat ona göre Papa komünist. Gerçi ona göre sevmediği herkes komünist. Yine bir röportajında Papa için yeryüzünde kötülüğün temsilcisi diyor. Çocukları yok. Onun yerine köpeklerine çocuklarım diyor. Hatta seçim konuşmasında 4 ayaklı çocuklarına teşekkür ederim dedi. Luis González El Loco isimli biyografik kitabında Cumhurbaşkanı'nın öyle evcil hayvanını klonlattığını ve bir medyum aracılığıyla iletişimini sürdürdüğünü söylüyor. Kendisi de köpekleriyle telepatik bağ kurabildiğini söyledi. Bir de Arjantin'in IMF ile borç anlaşmasını iptal edip Çin'le ticari ilişkileri kesmek istiyor. Onun yerine kurtuluşu ABD ve İsrail'de görüyor. Zaten adam tam bir Siyonist hayranı. Bizde nasıl bazıları spor hocası, yaşam koçu tutuyorsa işte o da özel bir haham tutmuş. Mesela cevapta çalışmam diyor. Hesap edemediği çok önemli bir nokta var. Yahudi olunmaz, doğulur. Annesi Yahudi değilse ki değil, Yahudiler onu üstün Ali ırkından saymaz. Öyle beslediği sonsuz sempatiyle, salladığı İsrail bayrağıyla olmuyor o işler. Gerçi bu sempatisinden tutup ABD ve İsrail'e yaranma çabaları biraz da kendi ayağına sıkmak oluyor. Hem gölgede olanın gölgesi olmazmış. Başkasının kanatları seni ağzını açtığın yere kadar uçurur. Bu ülkeler emperyalist, kendine bağlı olanı ister. Ses çıkartıp itiraz ettiğin anda o gücü elinden alır. Bu ülkeler sen ona bağımlı ol diye elinden geleni yapar. Yardım ediyor gibi görünüp alttan kuyunu kazabilir. Büyümeni istemezler. Onlar için önemli olan kendi çıkarları. Bu adamın bir özel hayatı yok mu diyenler için medeni hain. 52 yaşındaki Milei hiç evlenmedi. Bilinen en popüler kız arkadaşları Danielle Naomi Perez ve komedyen Fatma Flores. Adaylık için ticari anlaşma yaptığı iddiasıyla hakkında bir soruşturma açıldı. Ama o kadarcık. Açılıp kapandı. Devamı gelmedi. Peki bu Kepo'nun tahsilini isteyenlere her ne kadar okumak cehaleti alsa da baki kalan bir takım şeyler de yok değil. Milei özel Belgrano Üniversitesi'nden ekonomi lisans diploması almış. Özel Torquato di Tella Üniversitesi'nden 2 kez yüksek lisans yapmıştır.
İnanılmaz ama gerçek. CV'si de en az saçları kadar ilginç. New York'taki HSBC ofisinde kıdemli ekonomist olarak görev yapmıştır. Aynı zamanda B20 Uluslararası Ticaret Odası Ekonomik Politikaları Grubu G20'nin danışmanı ve Dünya Ekonomik Forumu üyesi. Arjantin Üniversitesi'nde ve yurt dışında çeşitli ekonomik konularında dersler vermiştir. Tam 9 kitap yazmıştır ve 50'nin üzerinde makalenin altında imzası var. Milei tam 21 yılı aşkın süredir makroekonomi, büyüme ekonomisi, mikroekonomi ve ekonomistler için matematik profesörü olarak görev yapmaktadır. Dolayısıyla ekonomiyle ilgili vaatlerinde Arjantinliler de desteksiz sallıyor diye düşünmemiş olabilir. Milei'nin ilk ataklarından ve çok tartışılan kararlarından biri de Milli Eğitim Bakanlığı'nı lağvetmesi olacak ve bu daha başlangıç. Deli Petro'ya rahmet okutmaya ant içmiş gibi görünüyor. Kapatılacak daha çok bakanlık var. Mesela Kadın Cinsiyet ve Çeşitlilik Bakanlığı var. Hiç de uydurma değil. Merak edenler bakabilir. Toplumsal Kalkınma Bakanlığı var mesela. Ne iş yapıyor? Toplumu nasıl kalkındırıyor? Muamma. 20 yıldır başarısı da ortada. Milei bunların hem hiçbir işe yaramadığını hem de bütçeden aslan payını kaptığını düşünüyor. Ona göre iktidar yanlısı oldukları için yatarak maaş alan elemanlar. Sanırım bizim de Milei'den öğrenecek bir şeylerimiz var. Üstelik halk sefaletle mücadele ederken açıkça sosyalistler böyle yedi bitirdi Arjantin'i diyor. Evet, böyle yaparak devletin sırtındaki kamburların bir kısmından kurtulabilir ve dolayısıyla masraflar da azalacak. Ama ev ekonomisinin ilk kuralı masrafları kıstıktan sonra gelir kaynaklarını arttırmak, tasarruf edilen bu parayı doğru kullanabilmek. Acaba Milei iyi bir kalkınma programına ve bu programı yürütecek ekibe sahip mi? Yoksa her şey gibi bu da mesnetsiz bir iddia mı? O parayı sanayi yatırımlarıyla değerlendirebilecek mi? Bekleyip göreceğiz. Milei devrim yapmış hemşerisi Che Guevara gibi görünüyor. O da bu fırtınaya kapılmış, zafer sarhoşu olmuş durumda. Halbuki biz Osmanlı'dan biliyoruz ki tepeden bilme ve bir anda yapılan değişiklikler çoğunlukla ters tepiyor. Aklındakileri zamana yayıp sabırlı olursa daha iyi olur. Köklü değişiklikler için geçiş süreci lazım. Aksi takdirde eski sistemin karlıları, bu çarktan menfaat elde edenler seni ezmek için elinden geleni yapar. Sosyalist Parti mensupları devletin her kademesine nüfuz etmiş durumda. Hızlı koşan at pek tatsız olaylar yaşayabilir. Hal böyle olunca arazinin her tarafına asırlarca kök salmış ağaç köklerini elindeki kör testereyle, daha doğrusu çakıyla kesemezsin. Öyle iddia ettiği gibi bana 6 ay verin, Arjantin'i havaya uçurumla olmaz o işler. 6 yıl, belki 16 yılda bile düzelmez bazı şeyler. Önümüzdeki günlerde Arjantin daha da hareketlenecek gibi. Bu kapatılan bakanlıklar ve bürokratlar öylece pılıyı pırtıyı toplayıp gidecek tiplerden değil. Çetin bir mücadele onu bekliyor. Dik durup durmayacağı ve başarılı olup olmayacağını zaman gösterecek. Bir dahaki seçime kadar önünde 4-5 yıllık bir süre var. Sonuç olarak şu anda Arjantin'in sorunu cari açık ve dış borçlar. Bunlar da kurumlar kapatılarak olacak şeyler değil. Çok umut bağladığı, kaynağını bilmediğimiz dolar sorununu nasıl çözeceğini bekleyip hep birlikte göreceğiz. Tüm dünya merakla Arjantin'i ve Milei'yi mercek altına almış durumda. Çünkü bu yapılanın bir eşi benzeri yok. Dünyayı saran sosyalist kapanları teker teker başlarına geçirecek ve tüm dünyaya gerçek özgürlüğü, gerçek varlık fırsatlarını gösterebilecek, kısacası halkın parasıyla halka eziyet çektirenlerden tüm Arjantin'in öcünü alacak mı? Yoksa ülkeyi daha beter bir hale mi getirecek? Zaman gösterecek. Cipsimizi, çekirdeğimizi aldık, bekliyoruz. Arjantin, libertaryen modeli deney laboratuvarı şu anda. Bu yeni dünyada alışılmışın dışında bir yapılanmanın ilk kıvılcımı, ilk denemesi olabilir. Ve başarılı olursa mevcut düzendekilerin de koltuğu tehlikeye girebilir.